Malaysia a pu ngei Sen pa na bang gen zen hiam cih leh, zingsang na thawh takteh i khut le i khe bek exercise pe lo in ci. Na mai mahmah zong exercise pe ding ci. Deih taka limang gawp in hi le nuai gawp le cin. Na nuih takteh, zingsang na thawh takteh lawmte morning kicin. Ha, morning cin. A langkhat bek na mai nangawn exercise na bawl kei a le, na mai langkhat bek nui, na langkhat nui lo thei hi cin. Deihtakin na mai exercise, na nuih takteh ning kituakin nui thei hi. Tunin Topa pen amah en un la maitai in maw. Pasian pen lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut un ci ahih manin hehsa kikhawm ding ci lo hi. Amen. Lungdam un ci hi. Lungdam un ci hi. Lungdam un ci. Topa min thang pahtawi na ta hen. Halleluiah. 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 Amah en un la maitai un. I ngiatna. Tu zingsang milbok ka hon gua leh pah phot ei, tua tawh kisai. Ka inn leisa uh tongtongin a hiang kuama min pha lo in a hiang a tungah Manglai a kiat in ah, na innkuan un maitaina in ah lungdamna hi ci-in a lai in ki-at mawk in, a tungah mihing nga maitaina a vom tawh a kak tawh nui siaisiai, nui siaisiai mawk in ei ve. Tua tak ciangin a lian a lai sai hi bang tawh kisai Lai Siangtho tawh kituak lian hi lo maw cin, ka lawmnu'n mawtaw hawl in ah man khat tep tan dingin na ip sungah khat koih ding. Khat na tungkua sungah, khat na pang ip ah. Na sep kawm a en kik in, aw, ka lawmpan maitai ci mawk e cin hi. Maitai den ding hiam ci kai ve. Halleluiah. A maitai den te ngei a maitai gen kul lo hi. Amen. Na nuih thei kei le a nuih theite ngei a nuih lakna kigen thei hi. Halleluiah. Tunin inn kim nangawn ah tunin tua lai hong tung kha ding, tua min bek hi lo ding hi. Na en, na lei, na ciah tak uh teh na en mun. No hi na nung khat teng hang bang uh hi. Tua pen ka sawl hi lo a mang hang uh hi. Halleluiah. A nui thei lo te in ah tunin i kumpi nangte nangawn in amah en un la maitai un ci lai hong hak tek hi. Praise the Lord. Revival pawlpi mite bek hi lo in Pasian a inn mite Topa'n a tawntung a maitai den Topa'n ci hi. Maigumna in guhtui tep kang ci mawk teh, nui bek kei leh i guhtui tep kang mawk leh bangci nuntak peuhmah ding ahi. I pasalte hong nuihnuih takteh, i zite hong nuihnuih takteh a haksatna a nat hang. Kei ka innkuanpihnu bang maitai hong sa luai cia. Na sih khit ciang nangawnin na luang tungah nuinui lai ding teng ci zen. Ken nuamsa hi. Aw, tua pen nang lungtang pan nang paikhia genkhiat hi, Topa'n theihsak hi ken ci ngai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua bangin na sih khit na nung ciangin a nuinui ding Topa mimal kim Pathian thupha pia ta hen. Maitai den ding mawk ai te. Haksatna om dong maitai ding. Lungdam tawntungin om un. Khatvei bek hi leng thu khat lai. Khatvei again and again. Halleluiah and rejoice. Halleluiah. Khatvei kong gen kik in lungdam un ci mawk ei vai. Halleluiah. Zi maitai den a neite pen mi hampha mahmah hi te. Pasal maitai den a neite pen mi hampha mahmah hi te. A zong lai dingte nangawn tua zi maitai zong un. No na maitai sai kei ua le na mawk. Hi mawk ai ve. Mi khat kiau le cin hong maitai den na theih loh kal nang zong a na nui mah na hi. Na hopihpa hong nuih ngei a, na hopihnu hong nuih kei ngeingei le bel nang mai zong a nui lo cih ngai hi. Tulai pa le cisia lian ahi tua pen. Cisia mahmah hi tua pen. Amah en un la maitai un ci bawk. Tuni in Revival AG pawlpite Topa'n hong maitaisak man Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Khut beng a Topa buang sia sia te. Halleluiah, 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 halleluiah. Lai Siangtho kammal sim ding ni a guai. I vekpi in Topa kammal sim ding manin a ding thei teng ding, a ding thei lote phamawh lo, a ding thei teng ding, Topa kammal muang sia sia ding hi hang e. Joshua lian 1 neu 8. A kituakin ci ni maw, hih thu maw, khat, nih, thum. Hih thu laibu na mangngilh ngei kei ding a, a sungah a kigelh thute tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngai ngai ding hi. Tua hileh na lampi mabang ding a, na tantung ding hi. Khat vei lai. Hih thu laibu ngei kei ding hi. A sungah a kigelh thute tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngai ngai ding hi. Tua hileh na lampi mabang ding a, na nasepna tantung ding hi. Halleluiah. I thubulphuh dingin na mabang ding hi. Halleluiah. Na mabang ding hi. Tuni nong kikhawmte, tuni nong kikhawmte Topa'n na mabang ding ci hi. Hih kammal khut beng a muan siasia. Halleluiah. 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 Thungetna khat nei ni. Topa lungdam. Cin Pau in ah, a mawtaw daimin thu vawp ci mawk in ah. In mawtaw daimin thu hi mawk ai te bel amah zong pa ngel ding ai ve. In ah, a ihmut cim lo hi, nasem kul nai sawm le nai ni sung sem, a ihmut cim lo, an huansak ding kisam. A puan sawpsak ding kisam, a khepsak ding kisam. Tua khit takte zingsang a phong ding, numan dan leh. Kei om kei leng, ka u a u pen tho mi in teh. Hi maw kai leng. Ka ciah ngai ding hi ve aw. Kei om kei leng ka u tho lo ding. Tua ding Cin Pau kisam hi. Tua man thungetna nakpi in pawlpi in ap ding hi hang. Maw. Tua ahih manin ah zingsang phong ding kisam, puan hong sawpsak ding kisam, ne hong bawlsak ding, zasan hong gawisak ding kisam, an hong thuk ding kisam, na ankuang na hong sawpsak ding kisam. Ahi zongin ah, zan na lup takte na lut na delh phah, hong phahsak ding kisam hi. Tua pen mihing ngeina zong hi lo, Topa deihna zong hi. Ahih manin i pawlpi in thungetna tawh ap pah ziahziah ding hi hang. Lungdam hi. Tuni nu hong zong deihtakin ah la deihtak hong sa in ah, nasia mahmah mawk hi. Nungak lai bang i sak le ta nga nei ci mawk mawk ai ciang a, baih kei ei a din pen. Min zia zaw nute hi ci le mi papaute khawng in maw. Tangval laite na na thei ta un. Topa sung mah nungtate kisam hi guai. Mi kalna tawh si ziahziah, Zangkong ah mi si ziahziah uh hi. Ahi zongin zatui zatang operation surgery kul loin Topa'n a zunthakte pai khasak ziahziah mawk hi. Papau Thang Suan Pau phaitute Washington Seattle hong tung in ah, Malaysia pen an zong ne loin, tui zong dawn loin, a nek pen zu dawn hi ci mawk ahi. Dai leng le zu pai, zunthak le zong zu mah pai. Tua pen tam gen kei ni, tua ciang hi ziau. Tua pen hong tun tak ciang a kiatsak le a kal sung le a sin sungah a vek a suang ding ci mawk. A lawmnu in hih bang pek mah ta zong nei thei nawn ken teh cin, Nu Cing a cih khat in a lawmnu pen. Ta zong nei thei ken teh cin, lawmpa pen za la duh cih taka duh, zu la duh cih taka duh. Cina ding thei lo, va kia cin ai vua le a lai sai suang tam lua ci. Zan a tep hiam ci le tep lo cia khem. Zu na ne hiam ci le ne lo cia khem lai. Tua khit tak ciang a amah pen surgery maw a cin a khit tak ciang a, a bang khat sungah za tep maw tep lo ci thei, computer na koih dan ai ve hi a, a gil sung pan a, a tuak tungah. Lawmpa na khusak biaubiau dan ai ve. Lawmten mu. Thum vei vilvel i a cin a kal a kiat suang a kimam pen dam mawk ai ni. Ko bang pawl kai lo kinai ciang hong kikhawm zel, thu ngetsak zel, Pasian min tawh thu ngetsak in hong dam. Mi a kiatte dam a, hiang tunin Nu Vung pente cia pan takte Topa sapna na na za in. Tunin na dam thei kei leh na lung a khamna khat peuh inn lam ko pan message hong khak a, na lungsim a nat den nang pai den leh kuamah dang leng Topa hopihna hi. Na kisapna Topa in thei ahih manin, amah hopih ding thei ahih manin, lungkhamna a lomlom in na tung hong tung ding hi. Tua pen Topa hopihna zong hi thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Na tate tungah, na tanu tungah, na tapa tungah haksatna tampi tak hong tun leh Pasian hamsiat kha ken. Topa in amah hopih ding deih Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. I lungnuam lo leh Topa i hopih ding kithat ahi. Hamsuk diaidiai in ihmu suak in ah, zingsang khua vak hi zen. Nitak thu ngen in ah, lungtung a khuk ding thu ngen in ihmu suak lua in ah, i cil a dam lel ahih ciangin, Topa aw, nuamtakin ka ihmu ding uh hi, ka innkuan Jesu tawh ka nek ka dawn khawm ding uh ci suk kha lai. Nitak a ihmut pen an nekna thunget khawng tawh kizom kha lai. A hang bang, cidam lua liang i ciangin ihmu suaksuak hi. Tunin natna na nei uh leh lungkham ken. Lungkhamna na nei leh lungkham ken. Na bil kicing lote en ken. Topa in nang a dingin na sem nuam ahih manin, a ciangciang a na na pei, a vuanlum a na pei ciauciau lel hi. Halleluiah. Tuate khempeuh Topa sep ding hi lam tel lecin, Satan tung na na mawhna na lungdam lai in teh. Halleluiah. Tua hi a tawntungin lungdam in Topa ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa pen a hoih Pasian. Dimin ah a umung dai, dai le muk paipai ciangin ka lung la kham lo mahmah in ah, a yang a theih loh kan thu ka ngen in, ama zakna, phui, pasal pipi toto, pa pipi a ci ka na, kei pen na zi, pa pipi khong tua bang khong a ci, ka ci cin, a yang ka lungsim ka dah mahmah ci. Tunin Pasian in zong tua bang dan mah in ah, haksatna, nasatna khat peuhpeuh na tuah takteh lawmlawm liang hong cihna hi lo napi in, Topa tawh i kinai ding, thu ngetnget ding, amah tawh kiho ding deih hi. Halleluiah. I lungnuam lo le maw, kikhop khawm nuam, kinau ciah nuam ahi ve. Meltheih khong kihau nuam mahmah hi. Halleluiah. Meltheih khong hong hawh a, a taikhak nading na theih kei ua le ken a ki khat hong gen ning. Ka zat ngei khat. Tu in paupau in ah, nitak hum sel khong ding mi hong hawh le, ko nung hum sel a nung kikhawm dia cin dong leu cin, nai bang zah ten cin, tun ci leu cin, bitsa leng khawm pa ding nang kikhawm nop pia. Ol mahmah. Amau la, aw, inntekte kikhawm nam, sorry mahmah hong ci lai di lai. Nang khial vet lo ding, amau khial kisa lai ding. Nipi zingsang bang lenna khong tuttut a le tuate tavai kai lo ding. Amen. Halleluiah. Pasian bek masak ding hi hang. Hong kikhawm ve ua ko tuni nitak lam nai 2 a kikhawm hi ve. Nai 1 le lang a pai kul ci lian le. Oi maw. Kei ko dong kikhawm nuam hi ciang tai kha pah. Lit kha ziau dingin. Sorry mahmah ci, nidang tak ciang hawh kik le tua hun mang ciah ziau ding. Dawi mangpa nasepna zang amah hun pia kei peuh lecin a sau na Topa nung amah pen kihemkhia ding a, na nuntakna sungah tua na lungkhamna khempeuh Topa nung lungsiatsak ding hi. Halleluiah. Tua hi na mangmang ding hi. Halleluiah. Na mangmang ding na kici ziahziah dong guai. Halleluiah. Na mangmang ding na kici ziah khat le khat na kikawm ziahziah ding bang. Halleluiah, halleluiah. Topa hoih ngiat sa hi. Thu sau ei gen lo ding hiam? Joshua nuntakna en ding hiam? Joshua lian 1 a gen neu 8 sim khin. Joshua lian 1 neu 9. Tha cina hangin lungkia kei, na sihna ciangciang Topa na gam suaksak ding hi ci hi. Hih pen Joshua thukham hi. Hih thukham laibu sungah mangngilh ngei kei, nang mangngilh ngei kei ding a, a sungah kigelh thu khempeuh tawh kizui in na gamtat theih nadingin sun tawh zan tawh na lung ngaingai ding. Ngaihsunsun ding ci maw? Ngaihsunsun ngiat ding. Pasian thu pen ngaihsunsun ding. Nipi ni khat i ciah takteh hun mantak ngei vai beng tai an ne ni ci ding hi lo. Tua pen ngaihsunsun lai ding ci maw? Halleluiah. Tua pen ngaihsunsun ding in ah, tua hileh na lampi na mabang ding a, na nasepna khempeuh Topa thu ngaihsunsun lecin tangtung ding ci hi. Den kingkim tenah Lai Siangtho hong sim hi. Late na mat 1 a neu 2. Mata a neu 1na, mi nuamsa ci mi leute thu a zui lo mi, mawhte lampi a ding lo mi, mi a thusim lote phual a tu lo mi, a neu 2na, ama nopsakna in Topa thu sung ka khia. Amen. Sun tawh zan tawh, zan tawh sun tawh, sun tawh zan tawh, sun tawh zan tawh, zan tawh sun tawh. Ama thu a lungngaingai a ngaihsunsun mite hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih kammalte kipta kipciahpih ziahziah ta ding hi hang. Halleluiah. Joshua te Moses hong si khin ta. Moses pen hong si khin takteh Joshua zong khang lai nawn lo in a teek biaipuai pian ta. Khamul a sau kei. Moses pen a sih ma in ah kua muang pen hiam cih leh, kei a si ding ka hih takteh ka nasepna ka puantualpi ci-in a puantualpi suahkhia in, hong suahkhia in Joshua tungah hong silhsak hi. Joshua tungah silhsak tak ciangin Pasian in tua thupha Moses tungah thupha pen Joshua tungah tua vanglian a pia pah hi. A piak khit takteh hong kalsuan, hong kalsuan in ah tua i laisimna Kanaan gam zuan nading lampi panin a mai uah a dal den bang om hiam cih leh, Jericho kulhpi sungah milim bia bek hi loin ni le kha a bia uh hi. Jericho kulhpi pen Lai Siangtho siamte na gen takteh taizapat le bangin ah a kulh ki-um zihziah, sakol leng pen leng nih kipai pelh ziahziah. A tungah tua bek hi lo, sakol leng tawh mi lam siau a pai bek, kei sen pai lai. A tungah galkapte in lum tawh, thal tawh, tei tawh ding zihziah. Kuamah lut ding om lo, Kawlte pau le a thu phau zo ding khat zong om lo. A sungah bang hi, naunekte la uh in ah Israel naupangte man uh in ah, tua sungah a kumpipa in ah nisa en ni a tan ni a takte, naupangte thalut sa a ngawng, a ngawng tan. Tua tawh Pasian bia hi se nei. Joshua in tel luai manin Israel kua bang a haksatna, mi that ziahziah, nuntak a la ziahziah cih pen a gamtat a hoihsa lo hi ven. Joshua in Reuben minamte nih thauhlanzi, Kawlpau le thauhlanzi dingin nih sawlin va pai unla a gam pai un. A diakdiakin Jericho kulpi a sungah na lut theih zah in va lut unla, va lut phei unla, va lihla un a cih takteh tua ten bang maw kha, tua bang a naunek a ngawng a ketante a sisan la khan tua tawh a Pasian uh bia, ni le kha Pasian bia. Pawng ziahziah. Numeite na tangguak a lam. Tua pen kumpipa ha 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 ci-a nui ziahziah. Hih bang gamtatna peuh a piang thei lo ci-in Israel mite man tua bang a bawl. A neih le lamte uh laksak uh, a kulpi uh kuaman sim zo ding hi lo. Tanglai ding a kulpi na sem uh ahi maw? Cihna ding om lo uh ahi ciang Pasian in Joshua kiang thu pia in ah, nang le nang kisiansuah in ah ci-in, zingsang hong thawh simin Joshua mun khat ah paikhia in, hong khukdin in Topa mai-ah hong kisiansuah den. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Sawm khat peuhpeuh na neih tak ciangin, ngimna khat peuhpeuh na neih tak ciangin, masuan khat peuhpeuh na neih tak ciangin, a dang Topa'n ci lo hi. Na zi na ta siansuah ci lo hi. Nang le nang kisiansuah masa hi. Halleluiah. Tunin ei le ei a kisiansuah thei ding Topa'n na ken khat ciat thupha pia ta hen. Halleluiah. Pai to lai ding hi. Lawmte kiang hong lut ziahziah. Bang a thei? A lut cil un pau lo hi, kuaman thei lo, mihing mah hi, kibang uh hi. Ahi hang Israel mite nih Joshua i gamtai thauhlanzi nih pen an sai pana an hong nekkhopna pan hong kiho takteh a gei-a thauhlanzi pawlkhatte na tuai manin Israel mi Hebia mi nih i kulhpi sungah lut hi a cih takteh kumpipa in report in ah galkapte in delh pai hi. Bang a pau uh kibang lo hi. Amen. Khristian i nuntakna thu-um mite pau le thu-um lo mite pau i kibangsak ngei, i kibang laiteng i thu-um lohna, i thu-umna kilang thei lo hi. Tunin na pau uh hong kilamdang ding hi. Thu-um lote tawh na pau hong kilamdang ding hi. A kikhawm le kikhawm lo i pau kilamdang ding hi. Halleluiah. Na pau hong kilamdang tuan kei mawk a, nisim a thumna tauna vive nong zat den le bel biakinn i tun hang man nei tuan lo hi. Topa i biak hang man nei lo hi. Israel mi kamtai nih le Jericho kulhpi sunga mite a kilamdanna uh a pau kibang lo hi. A tangthu a kibang zongin a dawre mi kibang lo kha hi. Halleluiah. Tunin a kibang lo thei ding Topa mi hong kiphat ciat thupha pia ta hen. Eite pen i biakinn sung bek lo vangtung dong a Topa mi Hebia mite mawk hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua takteh lawmte tai ziahziah ai, i ua le lawmte disco dancer tawh bang tawh, lam tawh bang tawh, ni biau kha biau tua bang a om ziahziah. Thauhlanzi ten delh ci a theih takteh hong tai. Hong tai ua le mat nading lampi om lo in kongkhak a kihong penpen khat a va kiuh phei ua le numei kizuak lai sia non ci manin numei kizuak Rahab inn sungah lut kha uh hi. Rahab in a muh takteh lawmte pau pen Hebia pau a pau maw, a ua orang Melayu ka ci dan. No orang Hebia te nei uam, Hebia mi nei uam. Mali pau bang suak dektak liang ei guai. Hong vang masa i ciat kingai mawk ei guai. Ko bang Mali pan hong pai kai ciang ua. In, no Hebia mi maw ci, hi mah ung ci. No bang hiam pai. Ka Topa un, ka makaipa un. Jericho khuapi sung va en un ci, hong ensak e ci takteh. Lawm pheksa kongkak lian, kongkhak lian e pai lut phei. No bang hi sawm, tua bang, tua bang, tua bang teng hi na. Joshua Pasian mipa na hong sawl lai pen kong pai hi ung a cih takteh. Lawmte pen lau lua tua bang a tutsa niang phan khawng. La, no a thu pawm a thu kha deih, deih nei uam. La phet hong bawl i ci man dihdiahte nam hi nawn lo. Kipei zihziah i kong a kong kikiu ziahziah. Manlang takin tua kah tong cin. A kong bang kah lei dawh tong kah tosakin. An thul kong lakah lawmte gel gual sel pian mawk hi. Numei khawng in hong ngai bang le nak nop mahmah dan ding hi guai. Halleluiah. A tuak kha ngei lo zong om nin, a tuak kha kiukiu zong om nin. Ki-itna sung nuam hi. Halleluiah. Kihinna mah sung mah nuam. Nua, tua numei pen, tua nu, a sel khit hian takte lawmten kongkha khong in ah, a thei lo, bang hong hi dandan nei ua. Seu teh. Kongkha hong le lawmten zong tal tawh, thal tawh, tei tawh, lum tawh, laiphal tawh, pistol tawh, bom tawh bang tawh om phei zihziah. Hei, na inn ua hehpih a mi nih hong lut hi lo hiam ci. Hehpih a en. Thei kei. Aw, mi nih bel hong pai mai in ah. Nuamtak ka ek khan khit takte den deuh nai khat pawl in taikhia hi. Lawm in, ei, hong khep ken. Hi mah hi, nuamtakin ka ek khan khit tak uh teh amah taikhia hi. Den leu cin phalai nute ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Na tat nading, na masuan a haksatna hong om ding a. Ahi zongin Topa na ummawh pen tawh hong honkhia lo ding a, na ngaihsut bat ngei loh thu tawh Topa na masuan hong ding hi. Tua hi leh na mangpang ding hi. Halleluiah. Khut beng na Topa buan siasia ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua takteh lawmte en thul sungah om kha ding un. Lin, lin kilkil bek ding um hi. Mun le bel that lian ding hi mawk ahih ciangin. Sia lawmte pen inn tungah a nih uah kei bang bel kiho ding a om kai ve. Ka lai sai mawk peuhmah, man zen mawk lei teng e, bang ci suahtak peuhmah ding. Sih ding lo a bang ci mawk ding. I pu Zaw Suan lam tang zo lo mai thei ding ahih teh. Sum le pai la om lo kham le ngun la nung ei pawl pen ka kha tha bekbek ka cih bekbek hi mawk ahih ciangin. Sum nei lo lawm tang tek revival pawl piang lut kha lailai. Ei pawl ci kha ding a om. Ai a amau ci lo hi. Amen. Kote galdona ka zat uh hiamte. Halleluiah. Korin tu masa lian 10. Cina sa hi lo. Topa gal hiam hi. Khuapi kulte cim nuamsak thei tua upna hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna pahtawina ngah ta hen. Tua khit takteh lawmte gel, lawmten hong kiu ina, hong kumsuk ta uh cin kah lei don tuak so. Tua tanglai a numei kizuak a kici pen a mel hoih lo peuhmah kizuak khuan om lo ci mawk ai ve. Certificate na phot ina, na mel hoih maw mawi lo, na tun bangzah pha, na ak bangzah, na ban bangzah, na phei bangzah. Ciamteh didekin hoih mahmah ei cih tak ciang kikhawng pan bek ahih ciangin tuan numei kizuak a zang thei. A muh tak ciangin lawmte tangval note gel bang a Hebia mite tuahsak ei, Hebia nungakte mah tawh kibang mawk hi lo maw. Nak mel hoih hoih ci kha mai ding mai. Kikumkum in a ko pen tua bang dan hong ci. Lawmte tai khat khawng ei, tuan tua Rahab in a, hei, na na khawng pan ding maw. Liang a beng kheukheu. Bang ei a. No bang hiam pai? Ko gam in a hong pai. No bang cih sawm? Pasian in hih Jericho kulhpi hong pia ding hi. Tua man a hong pai hi. Ci mawk hi. Halleluiah. Hong piak khak a leh ci lo hi. Hong pia ding ahih manin tua hong in a hong pai hi hong ci hi. Tunin i pawlpi sungah kiniamkhiatna kammal, hamsatna kammal, Jesu tawh nawl kim diahdiah ding hiam? Halleluiah. Kammal hoih vive, khantohna kammal, hi zo ding, sem zo ding, piang ding, hih ding, hi mawk hi. Halleluiah. Company lianpi nei ding, doctor tampi tak khangkhia ding, engineering tampi tak khangkhia ding, i pawlpi ah palik bu tampi tak khangkhia ding, singni tampi tak lengkhia ding, doctor tampi tak lengkhia ding, kumpi governor le Kentucky khawngah USA ka pumah mipil mi vive ding ka tate hi ci ziah ding hiam? Ko a phengphang khawng peuhmah hong thei peuh ding te ci ngei lo ding hiam ni guai. Halleluiah. Jesu ta kammal hoih vive upna tawh la ziahziah pulak ziahziah ding hiam? Topan thupha piaksak ta hen. I tat ka nuam zu in ka tu ka tate khempeuh Pasian in mipil vive dingin hong zatsak ding hi. Jesu tawh ka kipsak hi ci-in khut beng a tawh muak sia den e guai. Halleluiah, halleluiah. Siam hi, halleluiah. Makaite in hong zui siam hi. Amen. Halleluiah. Ni sagih ni sagih vei hong kimkot ta Joshua in ah. Hai le guai tuki. Khat nih thum kong cih tak ciangin Joshua ding le Topa ding le Joshua ding namsau cin hong awng ding uh cin a. A mai penpen a siampi teng pai ding uh teh, no Pasian a sem siampi teng. A nihna siampi zomah pawlpi pate, mipite, khangnote, upate kizom ding hiang. Tuki pawlkhatte in tum ding, pawlkhatte in a pengpul tum ding, pawlkhatte in a drum a sat kawm om ding, pawlkhatte in guitar bass a sai kawm zong om ding. Cincin pate pawl, drum a sat ding Kamliante pawl, Pa Mungte, Nu Nuamboihte, Tawipite pawl in a la makaih ding, a mai lamah. Upate in a best zui to ding. Kikhop kong mana pai ding. A ci, na makai ding te cin pau te bawlung ding to vo. Kisapsap kul nawn lo ding hiam pai vo. A ci. Tua bang hong vaihawm ding te. Okay. Are you ready? Yes. Man uh hiam, man ta. Hey. Bangmah piang nai lo. Diang ding maw, pulpit tung pan kisawl. He, diang ding. Na bek uh diang ding ci Joshua in diang ding in i dian khit takteh. Awng ding a pen tua ta sakhi ta tum ding, but ding. Drama sa te drama sa ding, keyboard tum te keyboard tum ding. Na bek a ta na awng ziahziah ding. Topa ding le Joshua ding lamsau ding awng ding. Ci khat nih thum ci diang ding. Diang ziahziah. Bangmah piang nai lo. A diangte la bawl lo. Putekte bang ka te kha mei som ci. A ci ci bang ding ahi. Dian kong kisawlsawl le kipalsalsak se pu lo. Topa min tawh na dian thei lai sung teng. I upa pa na tam bei kitak ni dian hi. Praise the Lord. Diang thei lo, nui thei lo, nong kikoih mawk le bang ci mawk. Nungak khat pasal nei nai lo, a khatang khat hong tawh mawk ai ciang a, mi lak a nungtakte a nui thei lo lo, a mawk hi ci na. A hi teng pen tawh ai ciang mi muh dih deih lo ve. I sel lo phang kisel thei bek lo. Bang dia lawm nang a hi cin a nui lo takte kilang veve pau ciang a. Amen. Diang vo, cin khat nih thum. Tum. Pu, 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 pu. Te, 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 te. Joshua ding le cin awng vo cin a. Deihtak a diang te diang siasia in. Hu cin. Joshua na nangsam lamto in a lei hong phusuk in. Vantung pan a kek diang na. Taka. Van hong ging in huihpi hong kizial in kilum le ziahziah in a. Bang piang, Lai Siangtho siamte na gen takteh. Joshua ni sagih ni a tun takteh, sagih vei a kim kawk takteh vantung pan vantung mite tua kulh kongpi tungah dim zihziah, tuang zihziah ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amah a zahtakte gimah Topa vantung min giahphualsak hi ci hi. Amen. Tua takteh a ot lian tak uh teh tua mi muhna panin kekkia vankiang kitam ziahziah, ging ziahziah, tua taite kilumlet, tua kulh kongpite kikheng khamin kilumlet bangin kiphel kham gawp hi. Ahi zongin Lai Siangtho siamte le theology te na gen tak uh ciang, theologian te na gen tak uh teh, tua vantung mite na Joshua te deihtakin diangin hoi mawk ot lo ci lai ve. En hoi cina amau za cia awng mai ve. Kawlte na ia cia cia awng ve. Amen tate khawng ina cia cia awng ve. Tua Israel te onna la hi. A taktak a za ci man za Pasian, Pasian a cia awng mai ve. Pawlkhat ten cia cia a awng, pawlkhat ten tua Bruce Lee ka bangah Bruce Lee pen deihtak a ong ot takte a tha lai ve tua pen. Zawh ngeu hang khua hangin a hih tak ciang a tha pen koi pan ong tua a otna tua mah tha kisan tua pan tha ngam mi tampi tak a zo hi tua pen. Tua sungah siamna na koi hi. Tua man za Pasian cin ei pan Pasian. Amau pan za ciang ot takte tua vantung miten hi mai le kumu ngai cin deihtak a het pek suk ci mawk e tua Jericho kulh. Taksia taka taiza pat le banga om pen. Halleluiah. Tu dang a pai Israel gam a pai ten lei sung a tawh suksuk te tua lei sek pen. Vantung mite ne nian na pen tu dang ciang bang kan thu i to zongin tua lei sek pen om suksuk hi ci mawk e. Halleluiah. Tua takte ong kicim ziahziah, ong kinengniam suk ai cianga a kidalna lungkhamna khempeuh hong kicim mang gai ta hi. Nuamtakin Topa phatin a diang thei ta ding hi. Halleluiah. Nang hong kidal khempeuh, nang a ding na haksatna khempeuh, na maizumna, na haksatna, na lungkhamna khempeuh, tua kulhpi khempeuh hong kicim takteh lungdamtakin Topa hoih hi ci hong diang thei ding hi ta hi. Halleluiah. Nuam hi maw Topa phatna sung. Praise the Lord. Tua kulhpi khempeuh hong kicim gai takteh kung kong a hun in cin kong kil kul nawn loin Israel mite, Joshua te, kha di thun cin lut to lut to in a mai-ah naupang nangawn, ganhing nangawn a vekpi that siam ci maw Lai Siangtho. That vat siam gai in a sungah Rahab den a numeinu a kiciamna uh khausan na na khai un, tua hi leh hih kei nung a ci nu pen a inn sungah tun a lut phei uh leh khausan khat mu mawk ai cia. Ei, hih pen i kiciamna hi cin mangngilh dektakin lawmte na tawl bang tan sawm. A sawmin, ei, tua khausan a ci hente. Ka lai mawk ai. Hong dok kik in a, teipi teng dok kik in a. A sunga om numei kizuak dia hun khat lai-a a neu muh. Tua nu inn sunga om khempeuh suahtak ngam ngai hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa sungah na lungdam in. Topa thu lungngai ding. Tua in na ma bang ding a, na nasepna Topa nong tangtungsak ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Nuam mahmah hi Topa kammal sungah. Pasian thu sungah nungta mite pen hun khat takte tua i gengen pen Amos Lai Siangtho sungah an duh tui duhna kial hi lo, Topa thu zang mahmahna kial. Na zon hang mu nawn kei ni beh, Kha Siangtho kila to zo ta hi. I Lai Siangthote hun khat takte kizang nawn lo ding. A hang bang, ei mi hi diakdiak bang pen bangin genin um ka hiam cih leh, tua na zawl suah a mang khawng hiam, a tak khawng hiam, hoih takin hong kilek phot hen la. Pasian in sawl takpi mah hiam, sawl takpi lo mah hiam? Ei Israel mi hi bang thiuthiau tawh tua Jeriko kulhpi pen bom la nei lo, letnet la nei lo, bangmah la nei lo, ei teng pilna siamna la nei ngap lo teng ngin tua pa pen tua Jeriko kumpite, tua kulh kumpi pen va honkhiat a, va hih ding cih pen a thu a, tua a baih lo hi. Tua ahih manin i Joshua bek khat veivei bek thu hong ngen phala hen la, a takpi mah hiam ci-in ah kikum latlat dingin kei bang um mai hi. Khat veivei lo e ka sawm, biakinn mun e ka sawm, Topa'n pawlpi mi 3000 4000 pia ding a ci bang i gengen pawlkhatte bang a um lo bang um lai phial ding hiam? A yang Topa'n a cih ding thupi hi. Halleluiah. Tua takte lawmte hong pau ziahziah dingin kum hi. A yang Joshua bang a paina peuhpeuh ah tua man takte pai pah hi lo. Na khempeuh hong gel, hong gel in ah, nang tuki tum ding, nang teitawi ding, nang thukham sinkuang zawng ding, nang a awng ding, nang pen siampi pa nen a mailam a pai ding to. Tua pen Joshua hong gual, hong gual in amah zong kum bangzah hiam khat, tha khat a pai pah hi lo. Tua pen hong gual in a tansi dia hong gual in ah rehearsal bang bawl kei dia hong kai. Ka le bangbang ta le Joshua hong tangko, Topa'n Jeriko kulhpi hong pia ding hi. Ci-in a awtcil khawng bangin bia lai leh baih takin om lo hi. Ahi zongin Topa thu na lungngaih ngaih nak leh, Topa i hopihna hih nak leh, mite in bangbang gen zongin mual tungdawn ah tepawl a ci pa pen aman ka uppa ka thei a, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi a cih mah bangin tel ahih manin guam thuk sung ahi zongin, mual tung ahi zongin hong bawl takteh, teembaw hong bawl takteh, a hun a tun tak ciangin tua mual tung a sang penpen mun panin Topa'n teembaw mah lamto lai veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei a tung ci hian Mangpau Manghau te thei kang ci kei ni. Topa'n na masuan tun hong nuam ta hi. Amah tawh thu na ngaih sunsun a, amah thu sungah na lungngaih ngaih ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Joshua teng kipan ding hi ta. Zingsang thu hong ngen, hong khuk ding. Vantung panin ah thu a nget khit takteh, a mai-ah namsau siatsukin thu ngen a nget khit takteh, vantung pan hu ci-in ah hui hong nung in ah, mei a tam a mang kisun a namsau tungah vanglian hong tung. A muh lian dia mah hong kila, ka lai Topa na ompih. Pasian na a seppih takteh thu ngen in, na mai-ah na mei le khan a lamdang na sepna, na khamuan thei ding Topa'n hong pia ngeingei. Na mang a maw, na tak a maw, Topa'n na hong sem ding. Halleluiah. Joshua hong lungdam luat man thahat in a hang in, lau kei in. Na sik na ciangciang na gam suak sem, Topa kammal za ahih manin Joshua pen amah guak ding ahih hang amah hong patau loin, kei le ka innkuanpihte Topa na sem in ci-in Topa'n tua Joshua kammal hong tangkhia mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. I zuam a gen hi lo hi hang, Topa kammal in ci hi. Halleluiah. Tua takteh hong kipuah uh. Kipuah ding a hong pai diudeu ta. Pawlkhat khatte bang a gil a na kawmkawm zong om mai ding. Tua khit takteh a ngak pha lo lo a om om ding. Kei kan nek lo zaw ni nga ni guk bang pha ta viau ngap kei deng a ci. A nek tawh bang tawh lawng pen a kikim lo tawh, a kisil melmel lo tawh, sam a met ta mel lo tawh, ha nawt ta nawt lo tawh om ngei ngai ding uh ahi ve. Pai diahdiah in a tua Jeriko kulhpi khat vei pat khat pat ni ci pen a awlsan ding hi lo. Biakinn pai ding nangawn ei khe tawh pai lo ding hi a, mawtaw in tawh i pai ding nangawn haksat hun om hi. A hiang amau mawtaw zang lo na khe mah tawh pai ngiatngiat ding hi mawk ahih ciangin, Tua Jeriko kulhpi a nawl teng kimkot ci lo hi. Kimkot cih khiatna pen ai cihna hi. Kawlten palh lecin en pen a kimkot cihna hi. Lawmten hong kimkot ta in ah, a tung Jeriko kulhpi tung pana galkap mangte, galkapten gal et in, ka lai no Joshua na, mite maw ka lai na maizum, hih kulhkoppi no tua bang ciangciang tawh hong luh zo ding maw, ka lai sai maizum huai tak uh ci. Ci lo ding hi. Nak ci lo ding hi. Ahi zongin aman a uppa tel hi. A genpa tel hi. Halleluiah. Tunin Jesu tel takin i et ding kisam hi. Kim le pamte, nainawite, na khempeuh gen, gensia na khempeuh tawh. Tuni in na nuntakna beisak kei la, i uppa i tel ding kisam hi. Halleluiah. Na upna a din, na din kip nak leh Topa na masuan ah na sem ding kipan nuam ta hi. Joshua teng pai ta hi a, pan pan hi a, a bai tawh a bai lo tawh, ngap tawh ngap lo tawh pai diahdiah naupangte. Pawlkhat khatte bang a kisil ngei mel lo, kha khawng hip khawng na hon le zui mang ding mawk hi. Ei bang Malaysia te, USA bang le inn lawi neute nangawn in puan kuam bang hong na zui ding mawk hi, ei mihing bek lo. Tua zah deuh Pasian na septe hi ve aw. Pai in ah ni khat ni kimkot. Bangmah la piang lo ahih ciangin a upa thuneite bang, pawlpi upa pawlkhatte, Pu Sua aw, bangbang hi ta leh i cih cih sa hangin hih Jeriko kulhpi pen i thei mahmah lo mai ding hi ve aw. A cih bang om ding a, a pang mai ta leh ci aite zui pong zel len ni maw. Zui, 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 zui pong. Ni nih niang cing bangmah ci lo. Gilkial pawlkhatte phu khong khong vei mai. A Joshua sakol tawh pai, dangte khe tawh pai hi mawk ahih ciang. Makai penpen na khe tawh na, sakol tawh na pai. Ko a te kham teng sakol tungah tuang zaw dih veng a ci hun bang om ding. Ia pai, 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 ni thum hong cing ta. Ia bangmah piang nai lo. Pai leuleu, leuleu hi na, pai leuleu. Nai bang zah hiam khat, ni khat kimkot. Ni khat bit mah kimkot. Ni li hong cing kipiang nai lo. Ni nga hong pai tawh piang nai lo. Ni guk hong cing. Bangmah thu le la om nai lo. Lawmte na tung pan ko dih, hai, mi hai hon. Hih kulhkoppi na hi damdam uh la, hai vai mah siute maw tua. Bang dia tua revival AC pawlpi kha lamdang nang na hi dih ve. Na lam uh a siam bek na hi bek mah lo. Pasian khawng phat ci ka lai sai hong ci dih maw hi. Ahi a, a hun tung nai lo hi. Amen. A hun tung nai lo hi. Pai dih. Ni sagih ni a cin takteh sagih vei kimkot ding Topa'n ci hi maw. Khat vei kimkot leuleu, khua-ul nel khawng suak kop, khua-ul pawlkhatte a kinulnul tawh. Ko ka inn uah tui hong pai kei a ci tawh, mei hong pai kei, tuzan gilkial peuhmah a ci tawh. Tui khang in hong ban to, inn ah ka inn kil dong hong tung to a ci tawh, nu niang dan in ah. Nu Man Sante dan ah mei hong pai kei aw, tu kha sung ni ve cih dan in ah. An la lim mel lo cih dan. Tua bang tawh hong pai, hong pai, hong pai to in ah. Guk vei kimkot bangmah ci nai lo. Mihing lam pan lungkiatna ding hi lo. Na masuan ah, na ngaihsutna teng tangtung pah ziahziah lo ding hi. Piangthak na hih khit takteh hau pah zuahzuah lo kha ding hi teh. Revival AC pawl pen hong lut takteh na masuan hong kihong pah lo kha mai ding hi. Ahi zongin Topa nang tawh a omkhop nak leh hong pian hun takteh a lamdang tak kuamah muh zawh loin Topa na siam hi. Halleluiah. Makaite nungzui siam hi. Amen. Halleluiah. Ni sagih ni sagih vei hong kimkot ta Joshua in ah. Hai le huai tuki. Khat nih thum ko cih tak ciangin Joshua ding le Topa ding le Joshua ding namsau cin hong awng ding uh cin a. A mai penpen a siampi teng pai ding uh teh, no Pasian a sem siampi teng. A nihna siampi zomah pawlpi upate, mipite, khangnote, upate kizom ding hi hang. Tuki pawlkhatte in tum ding, pawlkhatte in ah pengpul tum ding, pawlkhatte in ah drum a sat kawm om ding, pawlkhatte in guitar bass a sai kawm zong om ding, Cincin pate pawl, drum a sat ding Kamliante pawl, Pa Mungte, Nu Nuam Boihte, Tawipite pawl in ah la a makaih ding, a mai lamah upate in a bass zui to ding, kikhop kong mana pai ding. A ci, na makaih ding te Cin Paute pawl hong ding to vo. Kisapsap kul nawn lo ding, hiang pai vo. A ci. Tua bang hong vaihawm ding te. Okay. Are you ready? Yes. Man uh hia, man ta. Hey. Bangmah piang nai lo. Diang ding maw, pulpit tung pan kisawl. He, diang ding. Na bek un diang ding ci Joshua in, diang ding in, i dian khit takteh. Aw, mi nga pen kul tawh sakhi tawh tum ding, vut ding. Drama sante drama san ding, keyboard tumte keyboard tum ding. Lama kai tawh na kai aw ziahziah ding. Topa ding le Joshua ding lamsau ding aw ding. Ci khat ni thum ci lian ding. Liang ziahziah. Bangmah biang nai lo. A biangte la khawl lo. Putekte bang kate kha mei som ci. A ci ci bang ding ahi. Lian kong kisawlsawl le kipalsalsak se kul lo. Topa min tawh na lian thei lai sung teng. I upa pa na tam bei kitak i gen hi. Praise the Lord. Lian thei lo, lui thei lo, nong kikoih mawk le bang ci mawk. Nungak khat pasal nei nai lo, a khatang khat hong tawh mawk ai ciang a, mi lak a nungtakte a lui thei lo lo, a mawk hi ci na. Ahi teng pen tawh ai ciang mi muh dih deih lo ve. I sem lo phang kisel thei bek lo. Mang dia lawm nang ahi cin a lui lo takte kilang veve pau ciang a. Amen. Diang vau cin khat ni thum. Tum. Pu, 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 pu. Te, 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 te. Joshua ding le cin awng vau cin a. Deihtak a diangte diang siasia in. Hu cin. Joshua na nangsam lamto in a lei hong phusuk in. Vantung pan a kek diang na. Taka. Van hong ging in huihpi hong kizial in kilum le ziahziah in a. Bang piang, Lai Siangtho siamte na gen takteh, Joshua ni sagih ni a tun takteh, sagih vei a kim kawk takteh, vantung pan vantung mite tua kulh kongpi tungah dim zihziah, tuang zihziah ci mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Amah a zahtakte gimah Topa vantung min giah phualsak hi ci hi. Amen. Tua takteh a ot lian tak uh teh, tua mi muhna panin kek kia vankiang kitam ziahziah, ging ziahziah, tua ta innte kilumlet, tua kulh kongpite kikheng khamin kilumlet bangin kiphel kham gawp hi. Ahi zongin Lai Siangtho siamte le theology te na gen tak uh ciang, theologian te na gen tak uh teh, tua vantung mite na Joshua te deihtakin diangin hoi mawk ot lo ci lai ni. En hoi cina amau za cia awng mai mi. Kawlte na ia cia cia awng e. Amen tate khawng ina cia cia awng e. Tua Israel te onna la hi. A taktak a za ci man za Pasian, Pasian a cia awng mai mi. Pawlkhat ten cia cia a awng, pawlkhat ten tua Bruce Lee ka bangah Bruce Lee pen deihtak a ong ot takte a tha lai ve tua pen. Zawh ngeu hang khua hang in ahi tak ciang a tha pen koi pan ong tua a otna tua tha kisan tua pan tha ngam mi tampi tak a zo hi tua pen. Tua sungah siamna na koi hi. Tua man za Pasian cin ei pan Pasian amau pan za ciang ot takte tua vantung miten hi mai le kumu ngai cin deihtak a het pek suk ci mawk e tua Jericho kulh tak sia tak a taiza pat le bang a om pen. Halleluiah. Tu dang a pai Israel gam a pai ten lei sung a tawh suksuk te tua lei sek pen vantung mite ne niamna pen tu dong ciang bang tan thu i to zongin tua lei sek pen om suksuk hi ci mawk pen. Halleluiah. Tua takte ong kicim ziahziah, ong kineng niam suk ai ciang a a kidalna lungkhamna khempeuh ong kicim mang gai ta hi. Nuamtakin Topa phatin a diang thei ta ding hi. Halleluiah. Nang ong kidal khempeuh, nang a ding na haksatna khempeuh, na maizumna, na haksatna, na lungkhamna khempeuh, tua kulhpi khempeuh ong kicim takte lungdam takin Topa hoih hi ci ong diang thei ding hi ta hi. Halleluiah. Nuam hi maw Topa phatna sung. Praise the Lord. Tua kulh kongpi khempeuh ong kicim gai takte kung kong a hun in cin kong kip kul nawn loin Israel mite Joshua te kha di thun cin lut to lut to in a mai-ah naupang nangawn ganhing nangawn a vekpi that siang ci maw Lai Siangtho. That vat siang gai in a sungah Rahab den a numeinu a kiciang nau khausan na khai un, tua hi leh hi kei nung a ci nu pen a inn sungah tun a lut phei uh leh khausan khat mu mawk ai ciang. Ei, hih pen i kiciamna hi cin mangngilh dektakin lawmte na tawl bang tan sawm a sawm in, ei, tua khausan a ci leh ka lai mawk ai. Ong dok kik in a teipi teng dok kik in a, a sunga om numei kizuak cia hun khat lai-a a neu muh. Tua nu inn sunga om khempeuh suahtakna ngah hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa sungah na lungdam in. Topa thu lungngai ding. Tua in na ma bang ding a, na nasepna Topa nong tangtungsak ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Nuam mahmah hi. Topa kammal sungah. Pasian thu sungah nungta mite pen hun khat takte tua i gengen pen Amos Lai Siangtho sungah an duhtui duhna kial hi lo, Topa thu zang mahmahna kial. Na zon hang mu nawn kei ni beh, Kha Siangtho kila to zo ta hi. I Lai Siangthote hun khat takte kizang. Halleluiah. Tua manin tua i upna pen galhiam, tua kulh kongpi ahi Jericho kulhpi pen bangin ah i nuntakna pen hong khak cip, hong dal, hong liah om ding hi. Na nuntakna sungah bang pen a tuamtuam kibang lo hi. Bil tawh hong khak zong om ding hi. Lawm ngaih, lawmpa, lawmnute hong khak zong om ding hi. Nuntakna nupa i hang khat veivei mi lakah i tut phiauphiau bang, i lungsim pen na na tu phiauphiau lo thei hi. Sia Kam Hau in tu phiauphiau in ah hawm khiukheu thei a cih dan hi. A yang khat veivei na sepsem ti lo, i lawh haksatna kibang lo, i kulh kongpi kibang lo hi. Ahi zongin tuni in a kibang lo kulh kongpi pen Topan tun sat kham nuam hi. Tua Kha Siangtho in sat kham nuam hi. I vekpi in dingto dih ne guai, halleluiah. Topa kammal lam a kai teng paito la thungen khawm ding hi.